חברה חברה חברה! דאס איז מוטשי! מען דארף פארשטיין צו דעם, מען כאפט עס נישט סתם אזוי אריין אין מויל, מען לאזט עס זיצן פאר צוויי דריי מינוט און נאכדעם שפירט מען די טעם אין דעם.